Aya ikalima a miyailay o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ra'aytu imra'atan ta'kulu jasadaha wan naru tuqadu min tahtiha. Miyailay akn a tig iyan a bai a pphagdasan iyan a lawas iyan. Di niyan di ipamansingn ko man a lawas iyan. Aya maana niyan na kiyasobraan iyan a giyangkoto a pmbtngna so a kiyadas iyan a lawas iyan. Wan naru tuqadu min tahtiha. A so a tig iyan so apoy na mabibiyag pn sii sa giyangkoto a atag iyan a pkhakoripis ka sabap sa giyangkoto a kayaw niyan. Aya kon a mababaloy a kasalaan na go dosa a giyangkoto a bai sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaha kanat tatazayyanu lirrijal wa taghtabun nas. Giyoto kon so bai a di niyan di ipangangarig a ginawa niyan sii ko manga dato. Di inditar sa manga nditar na mangangarig. Na ipapangarig iyan sii ko manga dato. Wa taghtabun nas. Nago aya iplalakaw niyan a giyangkoto a kapamagantaan iyan sii ko manga taw. Manga loks ami, manga pagari ami, so Nabi sallallahu alaihi wasallam na da niyan dn parowa ko manga bai. O ba iran pkabinntay a giyangkoto a manga parayasan iran sii ko manga dato. Ka pkhasabapan oto sa kapkhapokaw a giyangkoto a fitna a mapapadalm sii ko manga dato. Miyaaloy anan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-fitnatu na'imatun, la'anallahu man istayqadhaha." So a tig iyan so fitna o manga dato na totorogn. Na isa dn a pimorkaan o Allah so bai a mapokaw niyan so manga fitna o manga dato a kitotorogn. Sii sa kamataan iron na so manga bai na igira a bibidangn iran a giyangkoto a parayasan iran sii ko manga dato, na isa oto a raranan a pkhasabapan sa kapphakalobay a giyangkoto a paratiyaya a giyangkoto a manga dato. Na go pphakaimbitar kiran sii sa giyangkoto a galbk a maasiyat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa so Nabi sallallahu alaihi wasallam na da niyan parowa ko manga bai. I ba igira a malalakaw siran na ba siran pphakaosar sa manga ikakamotan. Miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuma imra'atin ista'tarat thumma marrat ala qawmin liyajidu rihaha fahiya zaniyah." Sadn a tig o Nabi sa bai a kakamotan, oriyan iyan na somagad sangkoto a maoorongorong a manga taw ka an iran mabaw a giyangkoto a kanayo iyan kamot iyan. Lagid ko nangkoto a bai na miyakazina, sa lagid o ba niyan pizina na giyangkoto a manga dato a siyagadan iyan, ka sabap sii sangkoto a kiyapokaw angkoto a fitna a mapapadalm kiran.